Does dim angen unrhyw beth penodol arnoch chi i wneud eich pyped hosan. Gallwch gasglu unrhyw ddeunydd celf a chrefft sydd gyda chi yn y tŷ. Dwi am ddefnyddio'r pethau dych chi'n gweld yn y llun. Pom-poms, pipe cleaners, gwlan, hosanau, botymau a ffyn lollipop. I ddechrau, rhowch yr hosan ymlaen fel bod chi'n gallu gweld ble i roi llygaid y pyped. Dwi am ddefnyddio pom-poms i wneud y llygaid. Gallwch chi ddefnyddio glud Prosiect neu PVA, ond dwi am ddefnyddio gwn glud. Os ych chi'n dewis defnyddio gwn glud, gnewch yn siŵr bod chi'n cael ychydig o help oedolyn gan bod y gwn yn gallu mynd yn boeth. Rhowch yr hosan nôl ymlaen fel bod chi'n gallu gweld os mae'r llygaid yn y lle cywir. Nawr mae'n amser i feddwl am gwallt y pyped. Dwi am ddefnyddio gwlan, ond gallwch chi ddefnyddio unrhyw beth. Lapiwch y gwlan o gwmpas eich llaw fel hyn. Cymrwch hwnna oddi ar eich llaw a wedyn clymwch yn y canol. Dwi am ddefnyddio pipe cleaner i glymu yn y canol, ond gallwch chi ddefnyddio darn o wlan, darn o linyn, unrhyw beth. Nawr mae'n amser gludo hwn i'r pyped. Eto, dwi am ychwanegu llygaid gwglu achos dwi wrth fy modd gyda llygaid gwglu. Rhowch y pyped ymlaen unwaith eto fel bod chi'n gallu gweld ble yn union ych chi eisiau gludo'r gwallt. Wasgwch y lawr ac aroswch ychydig eiliadau tan bod y glud wedi sychu. Peth nesaf sydd angen ar fy mhyped i yw tafod. Felly dwi am ddefnyddio darn o gerdyn coch i dorri siâp tafod. Eto, rhowch y pyped ymlaen fel bod chi'n gallu gweld ble yn union ych chi eisiau gludo y tafod. Wasgwch y lawr, aroswch ychydig eiliadau tan bod y glud wedi sychu. Dwi am ychwanegu amrannau. Rhowch ychydig bach o lyd a wedyn gludwch rhain o amgylch y llygaid. Perffaith. Dwi am ychwanegu pom-pom yn y canol. A dyna ni. Mae fy mhyped yn barod. Gallwch greu mwy na un pyped, a wedyn beth am fynd ati i wneud sioe pypedau.